categoria D2. Al secondo posto Riccardo Tosoni. Questa è la prima volta che va sul podio. La seconda? È un habitué, allora. Ecco, un sorriso per le foto.